खेनसे थांनानै मोनखो होनबाय थानाय नालाय Good morning friends, বহুত দিনৰ মূৰত মই আপোনালোক সকলোকে মোৰ ইউটিউব চেনেলত পুনৰবাৰ স্বাগত জনালোঁ। আজি আমি মাহীহঁতৰ ঘৰলৈ আহিছোঁ আৰু কি কৰি আছোঁ দেখুৱাই গৈ থাকিম, আপোনালোকে চাই থাকিব। আমি ন খাবলৈ আহিছোঁ আমাৰ মাহীহঁতৰ ঘৰত। মোৰ ভিডিঅ'ত আজিৰ দিনটো কি কৰিম সেইখিনিহে আপোনালোকক দেখুৱাম, আপোনালোকে চাই গৈ থাকিব। आया नोङो होखाबाय दरजायाव। माला जोनो सुमिया गारि सिङाव। आबै आखामानो जानो जाबायनो जाखांनायानो बोथिसे आरो नों जानायनिसो बुंनांगौ बुरजा सासेयालाय गारि सिङाव मानो गारि सिङाव थादोंलाय फैगोन दा फैगोन ओंखारग'नो हायाखै ओंखारगोननो हायाखै मोनलायलायबाय सासे बोना लाना फैयाखै मानो थांनाय माबा खालामबाय बाप गारियाव दामदोलै सिनबावबायसो आङो मुस्लिम रखम गोलाव जादों सिङाव जाजोबदों बोरबादारि बरिया How is nothing but like cross? How is it that I can I know you can't that lihat ya, itu aku mau ya. आथिंखौनो रेजिं मोनलै पुरा सुजोबना यो एको गैखायाना आथिंखौनो रेजिं मोनलै ए थाबायनो हाया खुन्दायोलै अ खुन्दायो गारना लाबा गोलैनायसो खुरान जागोन। थांगोन ना दे लु Hai musliman apa deh Han Gıdırkı Han Ay içiniyası gıdır gitmiyor. Nggak beda, kita. Tapi nukai, marah kita zubai, ini. Moonbai bung. Kerja dah. Aha. Moonbai nani.
नङा गायनायखाय मोजां जादों खिथानो इबे खियामानो दे गायनानै दोननानै Wah. Oma. खाब्रै नङा हाय पापानो Ada kiba ase? किबा आसे र' आसे Oh. थादासे Oh. ए सोरनियाव गोलैखो मिथिला Cabai. Cabai. Oh. Hogan deh. Mai bro. Noan khana. ओरा जामना हायो सालाया biasa karena biasa nulane. Kamu ada? Onla kare. Kumbra hangsir betul betul. Kumsa hangsi ketor bhaja. Masa jada be? Masa jada? Angka sekian berapa nih meta? Gotaw jada na? Mana video kamu ngaji? Oh, mirena. Lagi-lagi logonya khatam filan. Yo mau mana? Sadu thuro. Tata, bye bye. Tata. Dan plastik ini mana sih berhadap? dia pasti makan starter nggak? Iya. Jalan dia mamu. Tata. What does it tell? Mana buat Aru kasih mure. Apa bu? Ini apa meko na? Tata. Ayo ibu like ke mana sani? Nang tuna ke amai? Mabiau.